Аммаҕа кэлэр сылга ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн улууска аан маҥнайгытын тимир уустарыгар күрэх ыытыллынна. Күрэх Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгэр олорон ааспыт тимир уустарын үтүө ааттарын үйэтигэр сыаллаах тэрилиннэ. Тамара Сметанина салгыыр. Улууска аан маҥнайгытын тэриллибит күрэххэ тоҕус тимир ууһа күрэхтэстэ. Күрэхтэһээччилэр бэйэлэрэ эрдэттэн охсон аҕалбыт быһахтарынан араас матырыйаалы быһан тургутан көрдүлэр. Биһи тугун көрөбүт, быһах төһө биитин кылаанын тутарын көрөбүт, төһө сыыппаабатын холобура бастакыттан хаалаан бүтүөҕэр да биитин кылаанын сүтэрбэккэ тиийдэҕинэ ол үчүгэй быһах диэн буолар. Күрэх саамай эдэр кыттааччыта Герман Кардашевскай тимиринэн бэһис кылаастан дьарыктанар. Тимир уустарын күрэҕэр Герман учууталын Игнат Александровичтыын тэҥҥэ күрэхтэстэ. Илиигинэн бэйэн оҕураан, бэйэн туу хайыгын, хайдах көрөргүн оҕураан уолуйан диэн. Адан бу миэхэ бастакы опыт буолбут буолар, дальше больше. Сандантеха бу сайын тимир уустара Чапчылҕан нэһилиэгэр мустан Амма өрүс биэрэгин тимирдээх таастарыттан болгуо уһааран таһаарбыттара. Бу тэрээһин киэҥ сэҥээриини ылан, маннык хабааннаах күрэҕи тэрийэргэ кынаттаабыт. Ата бу күрэхпит сыала-соруга диэн бу бастатан турантан сахалар буоларбыт быһыытынан эдэр ыччаты үүнэр көлүөнэни бу сахалар биһи бэйэбит төрүт дьарыкпытыгар иитэр, үөрэтэр тыаллаах хоруктаах тэрээһин буолар. Ону таһынан бу Чапчаҕаҥҥа сельхозтехника диэн тэрилтэ баара. Улахан биир бөдөҥ тэрилтэ. Ол онно үлэлээн ааспыт кузнецтар ааттарын үйэтитэр сыаллаах хоруктаах тэрээһин буолар. Ол курдук тыҥааһыннаах күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэни Бөтүҥ нэһилиэгиттэн Георгий Олесов ылла уонна Чапчылҕан нэһилиэгин дьаһалтата туруорбут 30 тыһыынча сууммалаах сертификатынан наҕараадаланна. Ону бастаан быһахтарбын наар качество диэмин наар тутуһаатыбын. Бастакы качество сытыыта үчүгэй туттуу диэмин оҥоро сатаабытым иһин түмүк түмүктэннэ диэмин наар буоллун хааллын диэн буолбакка наар хас биирдии быһахпын барытын кыһаллан оҥорорум түмүк биэрдэ диэмин астынан турабын. Сонун күрэх сыалын-соругун ситэн түмүктэннэ. Тэрийээччилэр күрэх салгыы сайдар кэскиллээҕин бэлиэтээн туран, аны сылын аайы тэрийэр баҕаларын биллэрдилэр. Тамара Сметанина, Михаил Мушанов, Саха телевидениетэ, Амма.